Kuv los review rau nej saib na yom. No yog lub xas laj yom, thaum koj de dej tag yom, koj de dej tag koj ntxuav muag tas na, ntxuav muag ntxuav xab npum tag lawm, ces uas koj los ua li no na. Ib chim thaum uas qhuav tag yom, kuv mam tso nej saib na. Nej ua no kom thoob nej ntsej muag rau ib sab ib tag xwb na, ib tag xwb yom. Thaum nej plhws nej yuav tsum plhws tav tauj lawm tod, nce ntawm nej ntsej muag rau saud na. Txhob ua saud los yom. Nej pleev yog nej muaj hiav ntau ntau ces ib hnub nej pleev ob peb zaug na. Muaj hiav muaj pob ces pleev ib hnub ob peb zaug na, yog ntawm koj muaj hiav muaj pob yom. Ho yog hais tias tus tsis muaj hiav muaj pob ntau no ces ib hnub pleev ob zaug xwb los tau yom, sawv ntxov tsaus ntuj yom, sawv ntxov li koj yuav teem nab yom. Pleev ua ntej na. Pleev ua ntej koj no yuav teem nab na, kom koj ntsej muag qhuav lawm koj mam teem na. Nws ntau ntau heev na, txhob koj pleev seeb li na. Ib pliag kom uas nws qhuav tag na, qhuav tag kuv los tso nej saib na. Hais tias yus koj xav maj pleev tau rau koj caj dab tib si yom, pleev koj caj dab tib si os, pleev koj caj dab tib si. Nws nruj heev na, thaum koj pleev no tag koj tso ib pliag ces koj ntsej muag nruj heev li na. Ntsej muag nruj heev thiab ua rau koj cov kab txoom no yom, nws xav maj kheej li yom. Leej twg muaj pob muaj hiav los siv na, siv zoo heev li. Ho yog leej twg ntsej muag kab laus kab txoom los siv yom, yog koj mus rau sab twg ntau yog koj mus plhws sab ntawd na, plhws nce toj no na, yog koj muaj kab laus kab txoom na, plhws no nce toj mus saud na, muaj kab laus kab txoom na, plhws rau tav no yom. Koj tsis txhob plhws los hauv. Koj ua li ntawd ces no koj lub ntsej muag nws yuav hlauv los na yom. No na, no xaib xes laj no yom, xaib xes laj tas ces nws koj lub ntsej muag kheej npaum li no na. Koj lub ntsej muag kheej npaum li no yom. No yog kuv pleev tas na, kuv da dej tag ces kuv yuav pw na yom, kuv yuav pw ces kuv pleev na yom, pleev tag ces koj lub ntsej muag yeej kheej thiab yeej nruj npaum li no na. Thaum ub kuv cov no nws muaj muaj kab txoom no yom, ntawm no na yom, no rau ntawm no na, sab ntawm no na muaj muaj kab txoom na. Ntawm no ces koj cov nqaij no yeej poob los li no na yom, yeej poob los no ces yeej muaj kab txoom na yom. Tab sis thaum kuv los saib lub no na yom, saib lub no ces koj muab yoj li no yom, yoj ob teeg nyob rau ntawm koj lub ntsej muag yuav ua pob los yog ua hiav ntau na, yoj ob teeg no, yoj ib teeg no los tau, yoj ib teeg no tau, nyob qhov ntawm twg koj toob kas yom, koj yoj rau ces koj mam li plhws na, koj mam li plhws rau yom, plhws rau kom koj ntsej muag nws ntsws ces kaum twg ces koj muab plhws mus sab ntawd na, ntsws ces kaum no koj plhws mus sab no. Ho ntawm no yog hais tias koj tus caij ntswm ntawm no nws ntsws los ces koj plhws mus no saud yom, koj plhws no rau saud na, plhws rau saud. Ho sab tom no los ib yam nkaus, yog hais tias sab tom no koj ces kaum tom no nws ntsws los koj plhws mus sab tom no yom, plhws sab tom no. Ho sab hauv no los koj plhws rau saud yom. Ces koj lub ntsej muag koj pleev no yog koj ua hiav ces koj ua pob ntau ces koj tau siv kom ntau me ntsis na. Ho yog tias cov tsis muaj hiav muaj pob ntau ces pleev ua kab laus kab txoom xwb no ces qhov twg kab txoom ntau ces koj pleev kab ntawd ntau yom. Ho qhov twg tsis muaj kab txoom ntau ces koj txhob pleev kab ntawd ntau yom, pleev me ntsis xwb los yeej tau na. Ces koj pleev tau ib pliag xwb ces koj lub ntsej muag yeej kheej npaum li no yom. Ua ntej koj yuav teej nab los koj pleev ua ntej los laib na. Sawv ntxov tav su tsaus ntuj tsaus ntuj los yeej tau, yeej ntawm qhov toob kas nws koj toob kas xwb yom. Tiam sis kuv no ces pleev thaum yuav pw thiab pleev thaum nim no koj ntxuav muag sawv ntxov yom, koj pleev tag no ib pliag kom qhuav kiag koj mam li teej nab na. Ces nws zoo no na, nej saib. Ib lub no ces koj siv na, ib lub li no koj siv ib hlis nkaus na, ib lub li no koj siv ib hlis nkaus, siv ib hlis ib hlis ntau yom, ntawm tus pleev ntau pleev tsawg xwb. Yuav kom kam no kiag hais tias ib hlis ob hlis peb hlis los yog hais tias ob peb as thiv no yom, tab sis mas yeej ntau heev li, yeej ntau heev txog hli na. Yog tias cov nws ho siv ntau tshaj ntawm ib hnub no plaub tsib zaug los kuj lav tsis tau tias nws siv ntau siv tsawg yom, tab sis raws li yus sawv ntxov tsaus ntuj xwb no ces siv txog li ib hlis ntau ob hlis los muaj na. Yog tias koj siv me xwb ces nws yeej ka ntev thiab yom. Ok, saib no saib, koj siv tag ces koj yeej pom koj nab xais ho koj cov hiav pawv tag li cas na. Koj kab laus kab txoom ntawd nws zoo li cas na yom.